Hasil rohana di mulut kami siang daripada apa bahwa siang anak Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amin. Di pertanyaan di Napajun di Moniro saat kepada di Batam Iman atas surat Yesaya 52 Kamu kasih ayat saya tolhas ayat siang saja hama pasikat pasori aminan buka mengajar ayat saya rahmah musaluna mengajar ayat 2 Soli masalah usna satu ayat siang Masabu mahu jujur unang pauto pamiar mas suara usna musabuni jalan doho tu bangsuk pangalau siya nasida doho tu pinong tamis jatuh dosa nasida puasa tunggal puasa kami kapiran di ilamu upasi kau kami dan menami kapiran parmi roham ilama dia puasa muna kepala siman usul kamu roham jalan sesat kami pangbangunan komplain manasida tu di bata ahana ni protes manang ni komplain nasida tu di bata ay marpuasa nasida molo marpuasa tu dihalak Israel dada holan naso marsipanganon di bagasan jam tertentu sian manugot sahat tu botari
hola so marsipanganop petutu ngage bisa ada bentuk na unik sada bentuk ibadah na unik dohot panguluyon tu di bata. HP molo di hala Israel sendiri berpuasa itu tidak hanya berpantang makan, tetapi mereka juga harus duduk di atas debu. Jala ekon marpahian pahian hori berpakaian songon kain-kain tepungi. Jala hudul nasida di atas ni debu, di atas ni abu. Jala martangyangi manasida sepanjang hari tu di bata. Tentu perpuasaon ima dalam ni hala Israel na jolo laho pajonok kondiri tu di bata. Perpuasaon ima dalam ni bangsa Israel laho pasahaton akatangyang na tu di bata. Gabi sukun-sukun marohatta. Buasa pola ikon marpuasa harua nasida martangyang. Ay molo martangyang biasa nasotol hasdo tangyang nai tu di bata. Amang inang di saat-saat tertentu sian panurirang sian perjanjian lama saat tu bagasan tikyon akka pribadi-pribadi ni akan aporsea, dia meyakini bahwa doa-doa yang biasa ia ucapkan pasti didengarkan Tuhan. Tetapi ada sedikit perbedaan di hilal akan aporsiai ketika doa itu disertai dengan ibadah puasa. Asa ditiki adongro sahalak na honatod dinahudar tuak kasisiani dang boy di pamalumak kasisiani. Dungi di sukun sisiani ma Jesus. Puasa dang boy hami pamaluponi. Anggo Jesus Petor hatokdo di pamalum na honatod dinahudari. Ale Roma Jesus hidup matuak kasisiani. Jenis yang ini harus diusir dengan doa dan puasa. Asasian padohani amanginang dengan berpuasa sasitong na adong usaha na lebih sian doa-doa biasa. Marhite na disertai dengan puasa sudi ngulutta, rohatta pikiratta, termasuk siu beotta, menyatu sudi tuakka doa-doa. Dang marsi pangaro, dang marsi inumon, jala hudul di atas ni sirabun, molo dihalak Israel, ima patuduhon panol solion ni roha, patuduhon tangi yang namar siohot, mangido sada nama ceriko di tongan di ngulu nasida. Mulak tu sukun-sukun nakingani amanginang. Harwasi pangidon ni hala Israel, ubahen naiko perlu nasida martang yang marpuaso. Ima nai baru mulak dope nasida sian habuangan Babel. Alani neng terkonsentrasi nasida, paulihon akka bagas nasida, paulihon bagas joroi, jala makirim nasida, asa diurupi di bata nasida untuk melakukan restorasi, pembangunan kembali bait suci di Yerusalem. Jala asa dipasu-pasu di bata nasida, marhiti akka ulau nasida, asa tulus nasida, laho patupahon restorasi di bait suci manang bagas joroi. Apalagi mana pinangido di nasida, apalagi mana di fokuson nasida, marhite tangi yang dohok peribadahan nasida. Alay, molo gabi komplain musi nasida, buasa tiki marpuasa hami. Hapi dang diidaho, hupasipal hami daging nami, hapi dang diparduli horoham. Ima sukun-sukun ni bangsoi. Ala memang biasana molo marpuaso nasida, tung patardo di hilala nasida, di jalo nasida, pangurupioni di bata. Alay yang gosa halion, di zaman ni si Jesaya dung malua nasida, sian habuangan Babeli. Martangi yang marpuasa nasida, dipangido nasida si pangido na tu di bata. Alay dang dipardulihon di bata, parpuasaon nasida. Molo kecewa hita naking inang amang. Boydo kekecewa tay aladang di lowas dongat tay naking natahirimi di pasaut iba na tu hita. Kecewa hita di parkecewa tay gabi iba na do tahosomi. Gabi iba na do tahasuguhon. Gabi iba na do nang tapak kuling ibe. Dahil na jut na masa. Jarang do hita kenapa si kawan ini tidak bisa memenuhi permintaanku. Kenapa si Eda ini tidak mau menuruti permintaanku, mengabulkan permintaanku. Da jarang dohi tatahe inang amang mengeruji-ruji, atik narong do nasala na hobait tu si kawanon.
ubahin na gabi dang diuloy ba na pangiduaki. Atik na adong na hubahin na sala tulayon, ubahin na gabi moro holong na tuaw. Atik na adong do, nasala pangalakakku, nasala hatakku, nasala parangikku, tu donganon, ubahin na gabi lemak kulit iba na tuaw. Jarang do hita berevaluasi songoni. Najut-jut holadang diuloy pangiduata, merasa do hita dangong hahurangat tatu ibana, gabi ibana do tahasugun. Dasar orang kaya pelit nita. Najut-jut molodang sesuai ekspektasi ta, dang diuloy dong atai pangiduata, gabi tapadaw na madirita siya ni, dang sidonganab be. Habe, molo halak Israeli, kecewa na sida, jala disukun na sida, memang songon, jok songon kita do. Puasa dang marna dia lusi Tuhan itangyaku. Adong do memang gudang tong, nagabi atong dang be, niurutan na martangyangon. Jarang do hita manukun, tak nadong do nasala ditangyaki. Tak nadong do nasala di peribadahaki. Tak nadong do nahurang diaka ngulu na hupatupai panguduki, panguluyoki di Tuhani. Alanido ketika bangsa Israel komplain tu debata, ibadah yang sesungguhnya merasa nasida nunga dipatupan nasida, alai dipatorang debatama. Adong doha hurangan muna. Aidang rikot parpuasauni molo totong dope mian hamu di bagasan akka hajahaton. Molo saya di baik kamu dope akan orang dengan tuak kadongan muna. Molo somar panarihon roham tuak kadonganmu. Dangulo ho mangaleho rotim tuna male. Dangulo ho marpanarihon tuna somar diha-diha. Ai parpuasau dia mai moloholan hudul do di atas ni sirabun marpahean khusus jaladang mangadang minum, bukan itu puasa yang kuminta nina Tuhani. Di patorang maamanginang jala Yesus sendiri pe di Matius 25 di do tuaka sisian na dohot hita halak Kristen asa marhite namar panarihon di akka anggina name meti. Alanido amanginang dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus turupuk di bornginon naing manosoi hita saluhutna. Nunga tutu gudang akka ragam akka bentuk peribadahan natatadda jalana taulahon. Martangiang duhita ganup ari manugut dohot bornginay. Jala marparsaura dohita dohot hatani di bata di hari minggu nai dohot tapuk kasongonon di partangyangat tadi bornginon. Jala songonido nang ditongan di bagas tape nungatung torop siak kita nama jaha hatani di bata ganup manugut manang ganup borngin hobar tuaka ketersediaan ni waktu tak. Nunga tapatupa nangaka ragam ni pilihan tapasahat tua dupan ni debata. Jala disadatiki martangyak kita marpangiduan mangilik sielehota tua dupan ni debata tahilala dang dialusi debata hita. Asamolo adong songonia manginang ahado sipatu pota gabe masohok nama haringga sotta gabe dang be martangyak kita gabe dang be olo hita marminggu madohoti partangyangan gabedang be tapasahat akapeliata, gabedang be olo hita marsaor dohot hatani di bata, manang radidu hita mabigi hatani di bata, ay didok do songot marhiti si Jesaya, mga sagugo maho jow unang pautok pangiyar masuaram song saruni jala pabotohon tubang sokku pangalausion nasida. Siap do hita amanginang menerima teguran dari Tuhan, siap dohita amanginang majalo koreksi marhiti hatani di bata, asa ketika permohonan kita, doa kita, ibadah kita tidak diindahkan Tuhan, maka penyelesaiannya bukan malah menjadi tidak menjadi beribadah, manang gabedang martangiang be, alai taujima mabige ahado si pasingok di bata, ahado koreksi ni di bata marhiti hatana, di paranguluota, di parangeta, si ganupari.
Na padua ho na manginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo di partikiat ta sinuaing gudang doaka ulaon na menipu mangototoi dohot tadok majo mengelabui seseorang jela jok do berhasil seseorang ini mengelabui donganna mangototoi donganna menipu donganna alai anggo tu di bata las songo dia peta bahin dang terbaik kita mangototoi dang terbaik kita menipu dang terbaik kita mengelabui di bata semua yang kita lakukan patar jala torang lui di bata alanido molope adong natapangido dang saut jala molope tahilalanga berusaha hita mabahen akan adinggan di tonga-tonga ningulutta perlu dotong hita memahami memang buidu hita merasa dinggan nong tabaheni buidu hita merasa nong sikop na tabaheni asa amaginang kalau memang ngadinggan na tabaheni alai molo merasa gersang dope partot diota merasa dope hita kurang bergairah ibadah ta merasa kita kurang lawatan Tuhan di bagasan setiap namartangiangi hita makilala hita sesongon na hurang hangat parsaurat tadoh Tuhan ini apa nga berusaha hita mabain na dinggan adong hia sahalak tadok majo seorang Kristen yang sering berbagi dia sudah sukses dalam pekerjaannya alanido bernajar di ibana merjaji di ibana akan berbagi dengan orang-orang yang susah. Najarno mulai di patupa ibana membagi roti, dohot, air mineral secara gratis. Tuganup akka gelandangan na Jupang di pinggir dalan. Manang sadihari pe dipersiapkan ibana may di mobilna. Adong madongan na mangurupi ibana. Jadi ditiki na mabahen akka mabagi-bagi roti on ibana di pasaha ma sian Tuhan Yesus doda rotion molo ukap do rohani manang senyum do nama jalo roti i mabegi sian Tuhan Yesus itu harus nasida mapatorakon isi do Tuhan Yesus alai molo songon na dang ngapala welcome mabegi guarni Tuhan Yesus hola dibagi humma roti i dilanjut to nasida ma perdalanan manang manopot aka na asing di sadatiki amang inang pajupang manasida do sahalak na penyakit kusta di pinggir dalan. Ang dosomal na molo adong nama jakon ba di haul nasida nama jakon ni hu ditangyakon nasa margugo menguditi nguluna. Alayang go khusus na penyakit kustaon selain penyakit kusta menular penderita penyakit kusta na jupang nasida kebetulan bau daging na jala kotor situ tuh. Alanido dang turun nama tosya mobil lah, dongan na may suru manaruhon roti i, magigiaw ninna, sutung bali mo situ aho ninna ibana, mulak may ibana, marhusari marohadot pikiran na, buasa gabi songoniaw, bukankah misiku, bukankah najarku untuk berbagi kepada orang-orang yang membutuhkan. Dan selama ini ketika saya berbagi, saya begitu dekat dengan orang-orang yang menerima bantuanku. Tapi kenapa tu amat tai las magigi jala laos sohutopo ibana. Marusori maruhana. Ala ni marjaji memana borong ini, sogo iko kujupai musa ibana, jala iko nausa diri mas pasahaton roti i. Ninna ibana. Marsugo na ditopok mamat tanah marsahe kustai di pinggir dalan, ujung na icoba ibana do neng jonok. Ale ragu musa ibana. Sotong hona penyakit kustona musa inna. Ragu musa ibana. Ragu di bereng amat tanah marsai tima. Gabi do emak. Bapak unang pola jonok kedua. Bau jala sotong menular no saiton. Isi mabain. Hubua penina. Mabigi amang inang tersentak ma rohani amat tanah sering berbagi nakingani. Wah, kenapa gabi amat tahun na merasa gabi amat tahun na bamakuling yau jala dihajar kesombongan ki
Gabi teringat may bana di parsauran na doh Tuhani. Dia dulu waktu berdosa, roy bana tu debata, daknya di debata tu ibana. Dauh tusan, kotor ho, bau ho. Dulu dia ketika dia masih melakukan yang jahat, datang kepada Tuhan, daknya ditulak debata ibana. Halak na najis doho, unang pajono-jono tuson. Hape buasa au, justru gabe pada ho diriku sian amat tahun. Amanginang dongan sahapur siaun, dang biperduli amat tay di pajono mah, mangido maaf may mana. Mau lihat ala ni hatami amang gabe adong kesadaran dia. Dan setelah ada kesadaran yang demikian amanginang, dia merasa kembali ibadahnya bergairah. Dia merasa kembali yang selama ini ia suka berbagi. Gabi tubuh musa ibana di iban akka lasni roha. Idolana manginang di ayat ualui di dok. Topu mabicar hati romu songon buha siang ari. Jala hatop martubur hahisa romu. Jala merdalan di jolom hati goramu. Hamuleone Jehovah manipuli sian pudim. Ketika ada yang salah dengan ibadah kita, meskipun sudah semuanya kita usahakan yang terbaik, pelihat tangata pelihon na duminggan, tikit tangata pelihon na duminggan, marsaur hita do hatan debata ringgas, martangi yang hita ringgas, jala berbagi pe hita do akadongan na humaliang pe nunga tau sahahon. Tapi kenapa jiwa kita masih gersang? Kenapa todita saya songon na mauas, tidak ada gairah sama sekali? Ada sesuatu yang harus kita periksa amanginang. Ada sesuatu yang harus kita perbaiki di dalam diri kita. Jala molo didok di Jesayon, ekon paguguon ni si Jesaya suarana, laho pabotohon akan akurangi. Asa haru ditada Israel. Jala songonido, debata, songot tu amat tanah dermawan nakingani. Melalui halak namar sahik kustai, dia menegor. Asa molo di begedo tegurani, gabe adong mahai baruon, tubuh mamuse semangati, tubuh mamuse aka ngolu nagok lasni rohai di bagasan peribadahan dohot parsaurani. Napar budi yang manginang dongan sahapur siaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Om matutu pertangyangan napar julu di tahun 2020 tuluon. Jala memuka hari Rabu naneng ro dohot hari Kamis naneng ro patupot tama pertangyangan di Ganup Uwik marhiti naradi ruas dohot parhaladu majabui pertangyangan. Nunga 2 tahun kurang lebih masohot pertangyangan alani COVID-10 sia alani tutu si hamulati honot tado tu dia bata molo di luas musihita ro akka dongat tahi tutongan ibagasta martangiang jala memuji debata. Atau ngamanginang donga sahapur siaon, naing do saluhut nai patuduhon tuhita holong do berohani Tuhani, jala roh akka dongat tai marparsauran di tongani bagasta, rak memuji debata, rak manangihon hatani debata. Naing ma saluhut nai pabicarhon hatiuron di tonga-tongani ngolutta, menambah semangat kita kembali beribadah kepada Tuhan. Yakin doa manginang dengan kita berkunjung ke rumah sesama ruas kita, marhiti pertangyangan ini, ada orang yang dengan senang hati membagikan berkat-berkatnya, marhiti mangan apa adanya, sekedarna las roha marparsaurat di tongani keluargai, mamereng las ni rohani nasida majako kita doklan akan asing. Partangyangan ini adalah tak amanginang, marhiti naradihita, marsitopotan, ditongani akka bagas nidongatta, gabe bui manabay dihita, roha narap marpanarihon, jala ngulu narap marparsauran, di bagasan holong na tugu. Alanido amanginang dongan sahapur siaon, unang masa songon na tiki hurianami sebelumna, olo do songoni molo taring tu pertangyangan non dibereng ijabunisi doh nenna. Adong do kemungkinan non isi mangalang na tabo, molo adong do kemungkinan mangalang na tabo batar torop doh roh. Manang dijabunisi doh. Burjudo ibana pertangyangan wik
Salilingon, anggo so burjudo, paburju-burju honi badon manoboti. Moloboi di tahun 2020 tulun, pertangiangat tahamolati hontu di bata, masih diizinkan kita saling mengunjungi satu dengan yang lain. Salpu makana salpui. Inilah saatnya kita bisa saling mengunjungi kembali, saling marsitangyangan, jala rap makamolatihon pasu-pasu ni di bata. Jala posodo rohanami yang manginang anon pe di sagi hodo tuhita secara simbolis celengan si isiota di taonon laho manupahi huriatta. Perlu sosohonon nami yang manginang anggo celengat ta memang di 2020 tulu dang betu pembangunan 50%. Alehibul mai tu huria. Buasa songoni ala marhite sentralisasi keuangan na pinatupan ni huriat ta HKBP 45% do sianak kapiliani tading di huria. Alani asa boy totong merdala naka program naing manian marhite celengan huriai adong hibulan no sudai dipakai huria laho operasional ni huria dohot laho madungdung akapakubasion di tonga-tonga ni huriat tadi tahun 2020 tulun. Ditulisan ni celengani non amanginang adong dohatani debata na menungguli hita harta yang didapat dengan cepat akan berlalu dengan cepat pula. Tetapi yang mengumpulkan sedikit demi sedikit bah gabe gudang dui jala gabe mamora. Iman non hatana disi alanido pos dorohanami kita kumpulkan sedikit demi sedikit asa mamora tutu hita di bagasan panupahyota di harajaun ni di bata. Jala taingok ma setiap hal yang boleh kita kerjakan, yang kita lakukan dalam peribadahan, dalam upaya-upaya kita, lahomar sobbatu Tuhani. Asa naing dalam hibul lasni rohatta. Siapa tahu juga selama ini kita suka menahan-nahan berkat. Padahal mungkin kita bisa memberi lebih kepada Tuhan, tapi kita menahan diri, lang binoto botoi. Ujungnya gabe redup lasni rohatta, ganuk marparsauran tu Tuhani. Siapa tahu mungkin selama ini kita tidak terlalu suka atau kita alergi dengan namanya pengumpulan-pengumpulan uang di gereja. Ujungnya gabi makilala hita dang hibul dame tajalo dohot lasni roha ketika beribadah di bagas joron itu Tuhani. Atau apapun itu, amanginang ini saatnya kita mengkoreksi. Ahado tutu koreksi ni di bata di parhalado dohot di ruas ni huria. Asa sama-sama ruas dan parhalado, sama-sama menikmati persekutuan yang penuh dengan sukacita dari Tuhan. Asa unang songon hala Israelon, nasida merasa nungana denggan dibain, tapi ada hati mereka yang kurang. Merasa masih kurang penuh sukacitanya dalam melayani dan dalam beribadah kepada Tuhan. Alanido manginang HP tutun atas kapi di huriat tadi tahun 2020 tulun, kita siap melakukannya di bagasan panugunogon di Tuhani. Saya dipatuk madihita ati amanginang sudia kana rekod di tahun 2020 tulun. Asa anggiat bui hita di bagas salas ni roha manopot bagas jorona manopot pertangyangan jalamar parsauran na denggan tujuluna martangi yang mahita.